Mas ntshe xyoo no ib yam xyoo ntej tom ntej los tsis ua ntej los tsis hais lawm, taj mus tsoo khu ib yam leej twg twg thaum lus txwv koj lus mas leej twg ua mas feem tsib qhov lus li, tsis ob peb xeem tom qab xav mus cheeb tsam ne. Ib yam li xyoo no mej ua puab tub moog luaj tau puab hlawv Nplog ncaj tes mej thaum ua xyoo tso lawm no tes xyoo no kuv moog luaj tau tes yog puab tsis kheev kuv ua tes kuv yuav noog txug qhov hov. Ib yam kws txeb no cas puab ua lawm mas qhov no mas yus kev mas tsis tau li no ua lawm yog cas. Tab sis mas ib yam yus ib cov kuj yog dân li txom txom nyem hab tes puab ntawd xav Dân tsis yog ib tug. Tab kuv trả lời luôn này. No na, koj has mas li tas tab mas no mas qhov no no mas vim peb tes peb zej zog tes peb tsis paub động viên xwb. Peb paub has xwb, do xav paub tạo điều kiện rau leej twg tes xwb. Ho yog tas yog lwm xyoo es rov mus yog hab puab tuaj puab thông báo xyoo no mus thông báo tsis leej twg nplua los cov ko mas ví dụ yam li puab faam lab tsis faam mas tsis paub tab mas tau xav ne tau ua xwb. Tsoo no puab raws kev nplua ko los mas. Kuv trả lời luôn no ne, puab raws nplua ko los no mas peb mas xav tab mas xav muab tas tạo điều kiện lần đầu tiên đấy, hai những người vi phạm đầu tiên đấy. Ho txij yog no mus yog leej twg nplua es no tes peb kuj tsis zej zog peb tsis paub hab peb kuj tsis paub npiam mej nyob tus puab xav hwm lawm. Mas cov ntsej puab tau caag yuav caag, puab tas puab tso mej ua ib chim mej noj ib hab puab xwb pem. Ho yog puab tas puab faam no mej tsis, kuv mas kuv trả lời thẳng no. Tsis yog peb ua no mej yuav xav luaj mas tsis tau, es yus ua mas tau tab mas yus ua tsis tau. Qhov no mas raws li kuv paub mas mej twb tsis yog động viên ib zag, twb động viên thawj zag mas mej twb động viên ib zag lawm. Mas puab kuj neeg mas puab tsis ua, tab mas puab tso muab cog tag lawm mas mej tsuas rov tuaj động viên thwv ob mas rov tuaj cam kết ib zag ko. Lawv puab veev tso puab twb ua tag lawm. Kuv seb yog li no xwb, cov tom qab ua yog mej tsa tau puab li hab, yog tom qab ua yuav nplua, no qhov no mus tsuj li. Mas yog tom qab leej twg kuav teeg no los leej twg feem xyuj. Kuv teeg feem xyuj no mas qhov tias thôi thì yam kuv năng đầu tiên yam ua peb kuj giúp kinh nghiệm rau qhov no yog nó đã cam kết tau li mas đúng là txug rov lwm xyoo na, ob xyoo tshaj no mas yuav tuaj txug cam kết ntxuav txug twg mas đúng là thov peb kiểm tra lại seb puas ua rov tái phạm xwb, tái phạm xwb, yuav xwm yuav cov tshaj thì nó là đã cân hẳn cov tshaj no thì yog tas dab ua tas mas xyoo tshaj leej twg luaj tau cas ua, dứt khoát là tsis cas ua. Qhov ko mas yog has, xev muaj, xev muaj trách nhiệm. Ua lus has zoo ko mas peb trưởng bản ko peb ua sau tab tsis li tinh thần zej zog mas peb mus động viên puab, puab xauj ua, puab luag puab vi phạm, peb động viên puab xauj ua, puab tsis ua, puab luag puab tsis ua. Xwb no kuj hav zoov xwb, tsis tshua yaum li xwb, kuv fav hav zoov na, kuv fav ntoo kuv vaj tse, kuv teev li. Puab tus mas puab cam kết hab, cam kết puab tus, puab mus do cov ntoo hab puab do luaj hav zoov mas sub puab cov fav yuav lawv puab xauj yuav ntoo ua tsev os. Kuv fav ntoo pov ntsuv, kuv txav ntuj ua tsev hab, yog txoj fav mas puab vwm tau teb na. Ib tug npij. Yus cov yus loj xwm noog lus ua tuab neeg tsis txaj dab tsi, nyob kaj nrhiav xwb na. 2.000 mét vuông xwb mas 140 triệu là 180 triệu. Yog Yij Ntxoov Cuaj tsis tso tseg, Yij Ntxoov Cuaj yog kwv ua mas puab cam kết mus do tam sim no, mas cam kết theo luật mà làm pháp luật làm xwb mas, cam kết chế tài xử phạt mas Yij Ntxoov Cuaj puab tso tseg no. Xyoo mas yaj tsev mas tas ko los peb tuaj cov qheb tshaj mas tso peb giám sát rau Yij Ntxoov Cuaj, yog yuav tsis tso tseg yuav tsis tso no mas peb cam kết cov, cov tuaj peb giám sát. Tab mas mej koj cas puab ua teb lawm yuav lug, yog puab tsis ua teb mas kav nab yuav lug. Tub dlhau os, puab mam ua ntawv kam kiab ne. Yog kuv, kuv tsis lug ne, kuv ua teb lawm es kuv tsis nyob xwb no. Tab puab ua teb tab tsuas yog ua teb no hov yam tau no. Lwm xyoo mas xyoo no mas puab yeej tso cov taiv laim lug li. Tsoom mas qhov mas ob peb hnub kiểu gì mej yuav tom mas yaj dab tsi nyaj muaj pej xeem yaj los. Tej no nyiam tso ntxuav, ua txuj tso ntxuav. Sab ntev nyab muaj toom ua txhawj zag nyob nyim tab, kev nyab pib tau tshaj. Tsis dab zaj tais ua ua dab nug dab tsuas. Tsis dab xeem xab li, nyob twg ua tau ces qhov zoo los peb tsis ua kuv, pej xeem puab tag mas, tus no loj, tus no loj, dlawg rau xov, yog luaj, nej twb tsis hais kuv luaj, yog tsuas hais no. Tsis hais, dlawg xov luaj, tsis ua xwb ne. Zoo mas thaum ua mas ua tib cov qhov tso ne hos, ua muaj dawm zoo niam las, kuv dlawg kiv ntawv rau leej twg, tej xyoo tau, tsis tau txij cov no, yog tsis no ces koj me nyuam cov nyob zoo xab no. Qhov kws hav zoov loj loj no tias cov no tias suav dlawg ib siav na, ib siav no rua cov ntev xwb no. Tab sis tshuav cov kws ua qab no lub moos no lub no mas kuv yuav tau nkaus tsis kam rua tej zog no na. Muab txha no lub no mas no lawm, tab sis txha no no no. Xyoo no lub no mas peb cov hav zoov no mas yawm txiv twb tuaj ntsuag tua, tuaj ntsuag tua tag ntseg tub. Mas tsoom no mas npau puas cov tsoom kws ib yam li tsoom, cov no mas yog cov npau mas tsis has, cov qub na, tsoom nram pas los rua tsoom tsev av los rua, los rua tsoom txaj siab paj vwm ne, los rua cov lub no rua lub tsoom qhov nploog tom tias cov ko mas hab lub tsoom sab ne. Cov ko no lub no mas yeej yog cov laus tam neej tag kis puab yeej los txuv ntxuv lug. Tab mas ob hnub yawm kim ib tau lub mas yawm kim moog ntsuag dlua lub no mas tsoo nrov txwj hlo tom cov tsoom kws hav nqeeb ne, lug rua tsoom rua loog tsoom qhov xob cov kws tsi tau luag ko lawm, no tsoo no cov tsoom ziab ko lawm. Mas tsoo no yawm kim lawv moog tsuj eem moog ua dlua huv si. Tsoo no los ua npaum vem no tsoo no lub zog no lawm. Tshuav qhov twg no tsoo no tshuav ua hav zoov no mas teev tau hnub lawm.